Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ изӕр нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы Чапаевы хидырдыгӕй аив кӕнынц былгӕрӕттӕ. Ныртӕккӕ уал ӕвӕрынц брусчаткӕ, базарадон объекттӕн сӕ бынӕттӕ ивынц. Ӕмткӕй райсгӕйӕ рацарӕзтмӕ цы хауы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Махмӕ рбацӕуынӕн хъуамӕ уа йӕ дӕсныйад гыццыл уӕлдӕр къӕпхӕныл хъуамӕ лӕууа. Ахсджиаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнӕндӕтты цӕуынц фӕлварӕнтӕ. Фӕсивӕдӕй чи техникон дӕсныйӕдтӕ ӕвзары, чи та йӕ фидӕн сфӕлдыстадимӕ бӕтты. ЦИПУ-йы аивӕдты факультеты ацас сӕ тыхтӕ бавзӕрстой 40 адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Поддубный хъӕбысхӕсты лигӕйы турнир Ӕмхӕларады Кубок. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайынц 15 командӕйы нӕ бӕстӕйы регионтӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Ерысты тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Коронавирусы ныхмӕ вакцинаци бӕстӕйы регионты кӕндзысты субъектты эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ снысан кодтой Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Нацкъӕлиндармӕ прививкӕтӕ хӕсдзысты фиппаинаг эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ вакцинацийы тыххӕй уынаффӕ регион рахӕссы уавӕрмӕ гӕсгӕ. Приказ дӕр аивтой, коронавирусы инфекци кӕй нал парахат кӕны ӕмӕ бӕстӕйы низимӕ баст уавӕр кӕй фӕхорз, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ вакцинаци ӕнӕмӕнг ацӕугӕ кӕмӕн у, ахӕм къордтӕ дӕр снысан кодтой. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы. По-прежнему будет, будут прививаться лица, которые ранее не болели коронавирусом или не были привиты против коронавируса, а также лица из так называемых групп риска. Это работники сферы соцобслуживания, медики, педагоги, а также пациенты с хроническими заболеваниями. Если же у гражданина есть желание привиться, несмотря на то, что он не входит в группу риска, он сделать это может в своей территориальной поликлинике в обычном порядке. Дети от 12 лет до 17 лет прививаются добровольно по заявлению одного из родителей. Уӕрӕсейы хицауад дарддӕр ӕххуыс кӕны амалхъом адӕмӕй туристон ӕмӕ фысымуӕтты бизнесы чи архайы, уыдонӕн. Ныхас цӕуы льготӕйы хуызы кредиттыл, уыимӕ ма фысымуӕтты арӕзтадыл дӕр. Ныртӕккӕ программӕйы фӕлгӕты архайд цӕуы 87 проекты райрӕзтыл 55 000 номыримӕ. Президенты хъӕппӕрисӕй фыццаградон ӕххуыс цӕуы ӕртӕ ӕмӕ цыппар стъалыимӕ отельтӕн. Уымӕй уӕлдай ма бӕстӕйы разамонӕджы амынддзинадмӕ гӕсгӕ амалхъом адӕм ӕфстау ӕхца исдзысты хи ирхӕфсӕн парктӕ, аквапарктӕ, хӕххон къахдзоныгътыл бырӕн курортты инфраструктурӕйы райрӕзтӕн. Хицауады уӕнгтӕ ма бахастой ивддзинӕдтӕ сӕрмагонд закъонмӕ. Уый руаджы къабаз архайджыты суӕгъд кӕндзысты хъалонты кӕцыдӕр хайӕ. Компанитӕ уыцы фӕрӕзтӕ хардз кӕндзысты бизнесы рӕзтӕн. Дзӕуджыхъӕу дарддӕр аив кӕнынц Терчы былгӕроны уӕллаг хай. Къесаты Колка ӕмӕ Зоя Космодемьянскайы номыл уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уыцы бынаты ныридӕгӕн ӕвӕрынц брусчаткӕ, ӕндӕр ранмӕ рахастой базарадон бынӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕлгонцад ӕмӕ цъӕхвӕлысты управленийы хицауы хӕдивӕг Хъороты Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ныр дуканитӕ ӕвӕрд уыдзысты Терчы былгӕроны ӕппӕт фӕзуатыл дӕр. Сӕвӕрдзысты дзы рухсдӕттӕн системӕтӕ, бандӕттӕ, бырондӕттӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ сӕххӕст фӕнд кӕнынц сентябры. Фӕлладуадзӕн бынат аив кӕнынц муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ. Иннӕ аз фӕнд кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнын. Уютные такие небольшие зоны, куда горожане могут подходить, там будут определенные площадки. Они будут находиться не на протяжении центральной дорожки, а в разных местах будут установлены. У каждого объекта будет своя такая небольшая зона отдыха в разной стилистике. У кого-то будет в виде диванчика и такой уютного, уютного торшера, у кого в стиле лофт, ну и так далее. Бӕрзонд тыгъдадимӕ интернет бауадзыны фадат фӕзындзӕн республикӕйы цӕрджыты фылдӕр хайӕн. Цӕгат Ирыстоны хъӕлӕс кӕнын райдыдтой хицӕн хъӕутӕм мобилон бастдзинадӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Расидтис ӕй регионы нымӕцон райрӕзты комитет. Архайынц дзы 17 чысыл хъӕуы фондз районӕй – Алагиры, Горӕтгӕроны, Ӕрыдоны, Мӕздӕджы ӕмӕ Ӕрӕфы. Схъӕлӕс кӕнӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы сервисы сӕрмагонд сыфы кӕнӕ къухфыст курдиаты руаджы. Кӕронбӕттӕны равзардзысты дыууӕ хъӕуы, кӕцытӕм фидӕн аз бауадздзысты интернет, фӕзындзӕн сӕм мобилон бастдзинад. Дӕллаг Ларс ӕмӕ Хъобан дӕр сты ацы программӕйы архайджытӕ. Афӕдзы кӕронмӕ сӕм бафтдзысты Дзынагъа ӕмӕ Тельманы поселок. Эти населенные пункты, как правило, экономически нецелесообразны для операторов связи, поэтому в рамках федерального проекта ежегодно проводится отбор населенных пунктов, в которых строятся базовые станции для обеспечения населения мобильной связью и широкополосным доступом мобильным к сети интернет. Программа рассчитана до 30 года. До 30 года по всей России все эти населенные пункты, относящиеся к этой категории, должны быть построены там базовые станции. Сфӕлдыстады пайдайаг куысты, театралон аивады рӕзты ӕмӕ ирон нартиадӕйы фӕлгӕты арӕзт мадзӕлтты ӕнтыстджын архайды тыххӕй республикӕйы парламенты кады гӕххӕттытӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты театралон цӕдисы уӕнгтӕ. Кадджын уавӕры сын сӕ радта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Ирыстоны сценикон цард хъӕздыг ӕмӕ алывӕрсыг у. Уый къухты фты театралон цӕдисы архайджыты руаджы. Арфӕ ракодта аивады уӕнгтӕн. Уӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕнӕнт дарддӕр дӕр, загъта Тускъаты Таймураз. Абитуриенттӕ ныртӕккӕ сты ахсджиаг къӕпхӕныл лӕуд, дӕттынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕм. Фӕсивӕдӕй иутӕ ӕвзарынц техникон дӕсныйӕдтӕ, иннӕтӕ та нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартау сӕхи агурынц сфӕлдыстады. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультетмӕ ацы аз бацӕуынвӕнд кӕнынц 40 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕвзарынц театралон ӕмӕ нывкӕнынады кафедрӕты хсӕн. Сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сын федтой ме мкусджытӕ дӕр. Фӕсивӕдӕй алчидӕр йӕхи ацы бонмӕ рагӕй цӕттӕ кодта. Ныр йӕ уарзон факультетмӕ бацӕудзӕн ӕви нӕ, уый бӕлвырд базондзӕн. Театралон аивады кафедрӕмӕ ӕвзӕрстытӕ цӕуынц цыппар къӕпхӕнӕй. Артистӕн ахсджиаг у алы ӕнкъарӕн, алы хъуыды дӕр ӕнӕхин, ӕнӕаиппӕй равдисын. Ӕмӕ уымӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы. Уырыссаг ӕви ирон хайады ахуыр кӕндзӕн, уый та абитуриент равзардзӕн йӕхӕдӕг. Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, да только все не впрок. Ацы аз театралон аивады кафедрӕйы ис фондз бюджетон бынаты. Абитуриентты нымӕц та 18 у. Фӕлӕ меценат Хӕдарцаты Махарбеджы руаджы ноджыдӕр цалдӕр лӕппу ӕмӕ чызджы бӕллиц сӕххӕст уыдзӕн. Ирыстоны йӕхи театралон скъола кӕй ис, ууыл 30 азӕй фылдӕр цӕуы, уымӕй мах сӕрыстыр стӕм. Уымӕн ӕмӕ канд Мӕскуымӕ, Петербургмӕ нӕ бон нӕу ӕрвитын, фӕлӕ нӕхи республикӕйы нӕ бон у схъомыл кӕнын ӕцӕг профессионалтӕ. Театрмӕ чи бацӕуа фидӕнмӕ, ирон театрмӕ, уырыссаг театрмӕ, нӕ республикӕйы театртӕ се ппӕтмӕ дӕр, уымӕй мах сӕрыстыр стӕм. Нӕ сӕйраг хӕс у равзарын хуыздӕрты, уымӕ гӕсгӕ нӕ хӕс ӕнцонтӕй нӕу, уымӕн курдиат хатгай ӕмбӕхст вӕййы тынг рӕбӕноз, ӕмӕ ӕддӕмӕ ракӕнын ӕнцон нӕ вӕййы. Къӕбысты Даниэла ныв кӕнынӕй фылдӕр ницы уарзы, ӕппынӕдзух йӕ ахорӕнтӕ йемӕ хӕссы. Чызджы фӕнды йӕ аивадон райрӕзтыл кусын, фидӕны та фӕнд кӕны дизайнер суын. Нывкӕнынады сӕрмагонд ахуыр куы райса, уӕд йӕ бӕллицмӕ бирӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзӕн. Думала, что будет более сложно, честно сказать, сами композиции, постановки. В принципе, то, что сейчас вы посмотрели нашу аудиторию, постановки очень хорошие. Перед экзаменом у нас еще была консультация. Сам экзамен, так как он будет проходить, какие нужны будут материалы нам. А также объяснил, что будет в постановке натюрморт. Ацы аз нывкӕнынады аивады кафедрӕйы ис 15 бюджетон бынаты, конкурсы та архайы 26 адӕймаджы. Исӕн къамис алы абитуриенты курдиат ӕмӕ гӕнӕнтӕм дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсы. Хъуамӕ уарзой ныв кӕнын, фыццаджыдӕр. Уымӕй райдайы алцыдӕр. Ныв кӕнын куы уарза, уӕд вӕййы афтӕ, нӕма арӕхсгӕ хорз нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы мӕ фӕнды. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай Цӕуылдӕрты фӕцахуыр вӕййы ӕмӕ йын байдайы уже уайын. Йӕ, йӕ нывтӕ дӕр фӕхуыздӕр вӕййынц. Фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ уарзгӕ кӕна. Ныв кӕнын куы уарза, уӕд истытӕ архайдзӕн дарддӕр дӕр. Гъер дарддӕр та махмӕ ӕрбацӕуынӕн хъуамӕ уа йӕ дӕсныйад иу гыццыл уӕлдӕр къӕпхӕныл хъуамӕ лӕууа. Йе скъола, нывгӕнджыты скъола каст хъуамӕ фӕуа, йе студи ис. Ӕмӕ кӕд ацы фӕсивӕд иууылдӕр нӕ бацӕудзысты ардӕм ахуырмӕ, уӕддӕр сӕ курдиат фылдӕр раргом кодтой ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕхъӕздыгдӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Утараты Зоя, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуымӕтӕг ерыстӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕг бӕрӕгбон спортуарзджытӕн. Абон Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Поддубныйы хъӕбысхӕсты лигӕйы турнир Ӕмхӕларады кубок. Архайынц дзы 15 командӕйы сӕ хыгъд Азербайджан, Иран, Белорусси. Хӕцынц 10 уӕзы категорийы. Уыдонӕй алкӕцыйы дӕр 16 спортсмены, се хсӕн олимпаг чемпионтӕ Сидахъаты Зауырбег ӕмӕ Абдулрашид Садулаев. Ерыстӕ ӕрбамбырд кодтой зындгонд спортсменты 10 бӕстӕйы. Уӕлахиздзау командӕ суыдзӕн ӕмхӕларады кубокы хицау. Арӕзт у сӕрмагондӕй турнирмӕ ӕмӕ йӕ сфӕлыстой зынаргъ дуртӕй. Уымӕй уӕлдай, хуыздӕртӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сызгъӕрин, ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ. Дыууын фарӕстӕм июлы ацӕудзӕн дунеон сери PWL. Уым архайдзысты хуыздӕр спортсментӕ. Ерысты программӕйы 10 тохӕй фылдӕр уӕгъдибар грекъаг-ромаг ӕмӕ сылгоймӕгты хъӕбысхӕстӕй. Уым сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты олимпаг чемпион Заур Угуев, дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпион Абаз Гаджимагомедов, дунейы кубокы уӕлахиздзау Ахмед Усманов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Приятно бывает, дома боремся. Много народов приехали с дома, отец, близкие, братья, все приехали, болеют. И очень приятно дома бороться. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.